Antoine Marin, Lumière, la peinture, chant second. Globe resplendissant, océan de lumière, de vie et de chaleur, source immense et première, qui lance tes rayons par les plaines des airs, de la hauteur des cieux aux profondeurs des mers, et seul fait circuler cette matière pure, cette sève de feu qui nourrit la nature. Soleil, par ta chaleur l'univers fécondé, devant toi s'embellit de lumière inondée. Le mouvement renaît, les distances, l'espace, tu te lèves, tout luit, tout nous fuit, tout s'efface. Le poète sans toi fait entendre ses vers, sans toi la voix d'Orphée a modulé des airs. Le peintre ne peut rien qu'au rayon de ta sphère, père de la couleur comme de la lumière. Sans les jets éclatants de tes feux répandus, l'artiste, le tableau, l'art lui-même n'est plus. La peinture en naissant, encore faible et rampante, n'offrit que deux couleurs sur la toile indigente. La pierre qui blanchit aux entrailles des monts, le bois noirci des feux couverts sous des gazons. Tels furent les pinceaux et les couleurs stériles que l'instinct mit d'abord en des mains inhabiles, et dont l'art ne formait que des traits indécis avant les jours brillants d'appel et de succès. Bientôt l'œil ennemi de la monotonie dédaigna ces tableaux sans éclat et sans vie, où loin de la nature, en voulant l'imiter, le peintre la traçait sans la représenter, et montrant les objets seulement sous deux teintes, semblait de ces beautés ignorer les empreintes. Partout, d'un pôle à l'autre et de la terre aux cieux, l'univers coloré resplendit à nos yeux. Quand l'oiseau de son chant vient saluer l'aurore, de quel pur orangé l'Orient se décore. De quel feu le soleil peint les airs en marchant. Quel flot de pourpre et d'or il roule à son couchant. Sous quel aspect superbe il semble reproduire l'assemblage grossier des vapeurs qui l'attirent. Astre inégal des nuits, quelle douce clarté s'échappe par les airs de ton disque argenté. Même lorsque la nuit, en déployant ses voiles, fait dans un sombre azur scintiller les étoiles. Que sur ce fond obscur l'œil est encore charmé de tous ces points brillants dont le ciel est semé. La nature, partout variant les images de diverses couleurs, a marqué ses ouvrages. La fourrure du tigre et l'aile des oiseaux et le flanc émaillé des habitants des eaux. Par le brillant amas des divers coquillages, c'est elle qui des mers embellit les rivages. Teint l'or, blanchit la perle et rougit le corail, nuance au vaste sein de la terre en travail. La jaspe, le porphyre, et d'une main féconde sème le diamant aux fables de Colconde. Le creux des souterrains veinés par les métaux, la surface des monts couverts de végétaux. Ces jardins, ces vergers, comme tous se colorent sous les pinceaux d'opis, de pomone et de flore. De quels riants tapis, de quels différents vers, ces champs sont revêtus, ces vallons sont couverts. Combien l'or, ondoyant de la moisson prochaine, fait reluire l'épi jaunissant dans la plaine. Que l'ombre des raisins sous ses pampres touffus orne sur ses coteaux les thyrses de Bacchus. Le peintre contempla ce tableau magnifique, admira la nature et sa touche énergique. De la variété déployant les trésors, elle sembla lui dire
Attends à mes efforts, aux veines des métaux, aux membranes des plantes, l'artiste alla chercher des couleurs plus brillantes. Pour peindre la nature, il rechercha ses dons. Il puisa d'heureux sucs dans le sein des poisons. Tyr lui montra la pourpre et l'indoston fertile offrit à détremper un limon plus utile. Il fallut séparer, il fallut réunir, le peintre à son secours te vit alors venir. Science souveraine, ô Circé bienfaisante, qui sur l'être animé, le métal et la plante, règne depuis Hermès, trois sceptres dans la main, te soumet la nature et fouille dans son sein. Interroge l'insecte, observe le fossile, divise par atomes et repétrit l'argile. Recueille ton d'esprit, de principes, de sel, des corps que tu dissous, moteurs universels. Distille sur la flamme en filtre salutaire le suc de la ciguë et le sang des vipères. Par un subtil agent réunit les métaux, dénature leur être au creux de tes fourneaux. Du mélange et du choc des sucs antipathiques, fait sortir quelquefois des tonnerres magiques. Imite le volcan qui mugit vers Enna, qu'en typhon s'agitant sous le poids de l'Etna. Par la cime du mont qui le retient à peine, lance au ciel des rochers noircis par son haleine. Tes mains savantes encore, pour le plaisir des yeux, préparer des couleurs l'accord harmonieux. Avant que le pinceau les unisse et les change, tu fais leur union et leur premier mélange. Le feu qui détruit tout, ici régénérant, retombe en cendre utile et forme en dévorant. L'argile au fer s'unit, soit pour jeter les ombres, soit pour brunir le vert de ses feuillages sombres. Pour récréer nos yeux par un ciel épuré, le bleu qui le teindra sort du jaspe azuré. Du plomb sort la couleur qui doit peindre l'aurore, du marbre et de la chaux les lys doivent éclore. Et l'aigle voit rougir le cinabre enflammé, qui peindra le tonnerre en sa serre allumée. Artiste, fais broyer les couleurs séparées, des atomes fangeux, qu'elles soient épurées. Préside à ces détails, c'est l'intérêt de l'art. Ne dédaigne aucun soin, vois ce fameux Monsart. Pour bâtir ses palais sous les lois de l'équerre, le dos courbé lui-même il façonna la pierre. L'art seul de la tailler, du tranchant des marteaux, cimente ses chemins suspendus sur les eaux. Ainsi cette couleur dont la toile est parée doit tout au premier soin qu'il aura préparé. Connais les 7 couleurs, source des autres tons, les passages divers des divers rejetons. Connais leur alliance et leur antipathie, par quel mélange à droite on les réconcilie. Quel est l'art des reflets, leur concert et leur jeu, leur rangée sur la toile est-il trop près du bleu? Du voisinage entre eux la discorde va naître, que le vert les sépare et l'accord va paraître. Ne mets point d'un pinceau follement enhardi le champ de tes tableaux sous les feux du midi. Quelle couleur peindrait au haut de sa carrière le front éblouissant du dieu de la lumière? Et quand l'astre brûlant armé de tous ses traits, plongeant sur notre tête, ôte l'ombre aux objets. Comment nous les montrer? C'est l'ombre qui t'étache, qui fait fuir les côtés, qui présente et qui cache. Attends que le soleil s'abaissant sur les monts
est enfin de son globe émoussé les rayons, ou que d'une clarté non moins douce et propice, aux portes du matin l'hémisphère blanchisse, ou que l'Iade ouvrant ses réservoirs cachés, et versé par les airs ses torrents épanchés, ou, sous l'ardeur du jour, si tu places l'image entre elle et le soleil, fait passer un nuage. N'interrompt qu'avec art la lumière en son cours, surtout que jamais l'œil ne rencontre de jour. Épargne le carmin, trop peu d'ombre est un voile, l'objet t'en devient terne et sort peu sur la toile. Garde ainsi que jamais le prodigue pinceau n'y jette de lumière un trop vaste faisceau, que les objets tracés reflètent de leur place la lumière reçue à différents espaces. Mesure l'ombre au corps, moins d'ombre y doit tomber, s'il le faut aplatir, et plus pour le bomber. Sache affaiblir les jours, sache éclairer les ombres, que ce passage heureux des tons clairs aux tons sombres se laisse sur la toile à peine apercevoir, tel le jour croît vers l'aube ou décroît vers le soir. Telle alors à nos yeux la mobile atmosphère, presque insensiblement s'obscurcit tous ses clairs. Tourne ici tes regards, entre dans ce palais, où sur ces murs savants, par l'accord des reflets, Rubens de Medici fait resplendir les fastes, fait jouer des couleurs les habiles contrastes. Ce sont là tes leçons, des ombres et les jours, sa main t'enseignera l'harmonieux concours. Phénomène immortel, astre de la peinture, la couleur sous ses doigts s'embellit et s'épure, prévenant les effets du temps qu'il a dissous, comme il a coloré chaque objet pour le tout. Porte un œil curieux sur ces riches images, de la lumière à l'ombre admire ces passages. Ou, si tu veux encore un guide plus vanté, prends celui que Rubens lui-même a consulté. Dans ce savant accord, peintre ou toi qui veux l'être, le ciel est ton école et le soleil ton maître. Confronte ton ouvrage et son cours lumineux, selon que chaque zone incline vers ses feux. De rayons inégaux, il sème sa carrière, ne montre comme lui qu'un centre de lumière. Que la vive clarté qui part de ce foyer passe et se communique au tableau tout entier. Comme une voix brillante et son timbre sonore ajoute à l'harmonie et l'embellit encore. Ainsi du coloris le phosphore divin jette un éclat plus vif sur les traits du dessin. Ces raisins sont tracés et n'ont rien qui me frappe, mais colorer ces grains, je vais cueillir la grappe. Tu créas le dessin, amour, c'est encore toi, qui va du coloris nous enseigner la loi. Ô chant de Sicyone, ô rive toujours chère, tu vis naître à la fois Tibutade et Glycère, Glycère de sa main assortissant les fleurs, instruisit Posias dans l'accord des couleurs. Tandis qu'elle tressait ses festons, ses guirlandes, qui servaient aux autels de parures et d'offrandes. Son amant les traçait d'un pinceau délicat, égalait sur la toile et fixait leur éclat. Le peintre aima Glycère et l'art brilla par elle, aux couleurs du jeune âge, ô des fleurs la plus belle. Un sang pur sur ce teint répandant la fraîcheur, par un tendre incarnat relève sa blancheur. À ce rayon divin sur des formes humaines,
le cœur bat, l'œil se trouble, un feu court dans les veines. Mais quel vase léger et rempli de carmin, Témir à ce miroir tient ouvert sous sa main. Elle prend le pinceau, mais la toile, ah, Témir, Témir, arrête donc, quel est ton délire? J'ajoute à mes appâts qu'ajouter à des fleurs, de la nature ainsi ternis-tu les couleurs? Hélas, à peine as-tu dans les jeux de ton âge vu 16 fois encore renaître le feuillage. Les usages déjà, ces tyrans indiscrets, par ce faux vermillon profanent tes attraits. Imite, imite, aiglé, dans cet âge qui vole, de l'aimable pudeur conservant le symbole. Au lever du soleil, à l'approche du soir, la mousse pour toilette, un ruisseau pour miroir. Contre un saule penché, au bord d'une onde pure, du hâle sur son teint, elle efface l'injure. Témir, ce carmin désormais innocent, qu'aux mains de la peinture il deviendra puissant. Tuton sur son visage, il eut marqué les traces, étendu sur la toile, il va fixer tes grâces. Célèbre Titien, par quel charme inspiré, tu colores les traits de ce sexe adoré. Quand des cieux descendus en des réduits champêtres, Vénus cherche Adonis à l'ombre de ses êtres. Et laissant dans le bois les amours à l'écart, du chasseur incertain retarde le départ. Lorsqu'au bras d'un amant la déesse s'enlace, comme son front rougit et s'enflamme avec grâce. Je vois dans son œil bleu le doux feu du saphir, et son teint pour la rose est pris par le séphir. Ainsi, quand le soleil se peint dans le nuage, le guèbre à deux genoux confond l'astre et l'image. Est-ce toi, Danaé? Ton père en son effroi élève un mur d'airain entre l'amour et toi. Ah, si toujours ce Dieu dans sa maligne joie trompa l'homme par l'homme et sut ravir sa proie. Que fera la prudence et les soins d'un mortel contre tout le pouvoir de l'amour et du ciel? Par jets l'or séducteur pleut du céleste cintre, mais la ruse du Dieu ne vaut pas l'art du peintre. Des rivages de l'Èbre et des sommets de Mus, accourez, accourez, suivantes de Bacchus. Foulez d'un pied léger les campagnes de Thrace, de vos pas cadencés, dérobez-nous la trace. Des citres éclatants et du brouillon clairon, le pinceau de l'artiste a marqué jusqu'au son. À nous peindre les cieux, peu de mains sont habiles. Signale tes pinceaux dans ces plaines mobiles. Tout dépend de cet art, de reflets en reflets, c'est le ciel qui commande au reste des objets. Avant que d'y porter une main téméraire, parcourt longtemps des yeux les champs de l'atmosphère. Conforme la couleur à ce fond transparent, sur ce vague subtil, sur ce fluide errant, qui partout environne et balance la terre, ne laisse du pinceau qu'une trace légère. Fait plus sentir que voir l'impalpable élément. Si tu sais peindre l'air, tu peins le mouvement. Un ange descend-il des voûtes éternelles? Si je le reconnais, ce n'est point Azézèle, qu'insensible en son vol sa molle agilité revêtissent les airs et leur fluidité, qu'il ressemble au milieu de la céleste plaine, aux nuages argentés
que le séphir promène. Loin ces anges pesants qui dans un air épais semblent au haut du ciel nager sur des marais, qui de leurs membres lourds surchargent l'air qu'ils fondent et qui tombent des cieux plutôt qu'ils n'en descendent. Sous le cygne brûlant de la jeune Procrie, promenant ma pensée en des vallons fleuris, de la voûte du ciel la scène inattendue vers le déclin du jour frappa soudain ma vue. Dans les flancs du midi, l'orage était formé, par les feux du soleil le couchant enflammé. Le nuage avançait, l'astre qui nous éclaire lui disputait les cieux par son jet de lumière. Pendant ce long combat de la nuit et du jour, vers l'Orient serein, Diane de retour faisait luire son disque, et sa paisible image servait de demi-teinte entre l'astre et l'orage. Quelle est l'âme sans verve et quel est le pinceau que n'enflammera pas l'aspect de ce tableau? Quelle indolente main pour en fixer la trace de la voûte changeante attendra qu'il s'efface? Le spectacle des airs et l'étude des cieux sont lassés ta pensée, ont fatigué tes yeux. Baisse-les vers ces lacs, tu verras la nature elle-même se peindre au cristal d'une eau pure, ce grand cintre désert sur ta tête enrichie se renverse et s'enfonce à tes pieds réfléchis. Peins les airs dans les eaux, les cours des deux fluides, et le ciel vacillant sous ses ondes limpides. Ces flèches de lumière et leurs jets différents, brisés contre la rive ou dans l'eau pénétrant. Ces deux soleils levés que Neptune offre au monde, un globe à l'horizon et l'autre orbe dans l'onde, de la mer en courroux, ose braver l'effort, soit le dernier qui tremble, un dieu veille à ton sort. Tandis que l'air, les vents et la mer sont aux prises, voient des flots suspendus les formes indécises. Recueille en ton esprit, malgré l'effroi des sens, ces flots amoncelés, ni fixes ni tombants. Observe sous la vague et sauvé du naufrage, mais plein de la tempête, alors peint du rivage. Qu'entends-je, ô doux accent, aux sons harmonieux, concert digne en effet de l'oreille des dieux. Les lauriers toujours verts dans le pain de sombrage agitent de plaisir leur sensible feuillage. Dans quel contraste heureux sont modulés les sons, ainsi dans les couleurs sachent opposer les tons. Cet art est difficile et veut plus d'une veille. La musique est image et doit peindre à l'oreille. Toi fais de la peinture un concert à nos yeux. Art tous deux si puissants, quel nœud mystérieux, quelle secrète loi l'un à l'autre vous lie. Cette chaîne, ô Newton, échappe à ton génie. Tu dégages les cieux des atomes pressés, de tous ces tourbillons par Descartes entassés. La lumière en passant sans cesse réfractée par des chocs trop fréquents devait être arrêtée. Ton immortel compas a tracé les sillons par où jusqu'à la terre elle les pend ses rayons. Mais quel est ce rapport du son à la lumière? D'Alembert, c'est à toi d'expliquer ce mystère. Recule cette borne où s'arrêta Newton, disant quel point commun la lumière et le son, dirigés l'un vers l'autre en leur course rapide, se meuvent de concert dans le même fluide.
indique-nous, du moins dans quel monde jaloux sentons cette harmonie encore sourde pour nous. L'ingénieux Castel de ce jour qu'on ignore fit peut-être à nos yeux luire la faible aurore. Il élève en buffet l'instrument argentin où l'art ingénieux d'une mobile main interroge l'ébène et l'ivoire harmonique, au bout de chaque touche un lent fil élastique répond à des rubans l'un sur l'autre pliés, et selon que la main par des tons variés sait diriger les sons que la corde renvoie, plus haut chaque tissu son trouvre se déploie, et du pourpre, du vert, de l'oranger et du bleu fait retentir à l'œil le passage et le jeu. Mais que l'astre du jour, après un lent orage, dont d'humides vapeurs lance au loin son image, qu'il montre à nos regards si doucement surpris ses rayons divisés sur l'écharpe d'iris. Ce grand arc qui des cieux traverse l'étendue, ce prisme suspendu dont s'embellit la nue, où, par d'heureux accords, cette couleur qui lui tient du ton qu'elle quitte et du ton qui la fuit, où, par l'effet d'un art invisible et suprême, cette teinte n'est plus et semble encore la même, où, laissant voir partout d'insensibles rapports, le contraste des tons ne paraît qu'aux deux abords. Aux campagnes du ciel, oculaire harmonie du concert des couleurs te montre le génie. D'un regard créateur approfondit ces lois, que ce sublime accord renaisse sous tes doigts. Et pour faire briller une toile immortelle, voyage en des climats où la nature est belle. Quand les dieux exilés de la céleste cour descendirent jadis au terrestre séjour, errant et travestis les lieux qu'ils habitèrent, d'une couleur plus vive aussitôt s'animèrent. Un air, un ciel plus pur, des beaux jours plus constants, dans ces climats heureux fixèrent le printemps. Apollon vit pour lui s'orner la Thessalie, Mars les bords du Strinon et Vénus l'Italie. Honorés par leurs pas, ces magnifiques lieux gardent la trace encore du passage des dieux. Jeune homme, vois l'aspect que ton ciel te présente. Fuis Paris, Londres et Vienne et leurs zones pesantes. Fuis, tes travaux sans air, tes pinceaux sans éclat porteraient au tableau l'œil terne du climat. Vole aux champs d'Eusonie, aux rochers helvétiques, au bord de la Durance, au climat germanique. Vois l'aspect si frappant de ces monts empourprés, ces pierres, ces terrains fortement colorés. C'est dans le sein veiné de ces vastes retraites, c'est là que la nature apprêta tes palettes. Fin du second chant.